28. februar, idemo na more. Mladi si. Da me zoveš moja lipa. Da vidimo kakav je ovo raj na zemlji. Gradac, predivno mjesto. Sada par scena samo za prave zaljubljenike. Dalmacijo. Ovo je ta pjesma. Yes. I Amra, kako se čini ovo? Prelijepo, prelijepo. Stvarno. Čisto savršenstvo. Tebi pismo pivam ja, pismo ljubavi s juga i sjevera. Dobro, ali ovo je bukvalno na plaži pored mora. Mir i tišina. Samo se zvuk talasa čuje. Ima li šta ljepše?